Seki pe arive dan lepei, li tre, tre grav. Anfet, li tro grav pou ki nou pa atir latansion bann Morisien. Nou demokrasi an peril. Depi ase lontan, ase lontan, mo pe dir lapopilasion ki nou nepli dan demokrasi. Nou dan enn similak de la demokrasi, enn sanblan, pa enn vre demokrasi. Me seki pe arive la, lalign rouz inn fini fransi. E malgre inzonksion Lakour Siprem, par enn ziz ki zel lexpilsion, malgre sa, gouvernman fer fi a lord de Lakour e amenn sa personn la e deport li. Plizier kestion ankor poze la. Mo dir, mo fer travay PNQ la, la. Plizier kestion ena ankor la. Kisannla finn sign sa lord de deportasion malgre ki ena enn kes devan Lakour? Kisannla finn sign sa? Bizin kone. Kisannla ki finn deside ki malgre Lakour finn donn enn lord, al delavan ek extradision, ignor seki sa lord de Lakour la? Kisannla ki'nn desid sa? Ou kone, se enn outraz a Lakour sa, e enn outraz a Lakour, li kriminel sa, hein? Mo fer ou rapel, dan Langleter, finn ariv outraz a Lakour par le minis, enn minis ki finn kondane. Outraz a Lakour, li kriminel. Eta de drwa vedir ki lexekitif pa kapav deside, me se Lakour ki bizin transe dan bann ka parey. Se lakoz sa ki mo dir, ena, lakoz sa, ena separasion de pouvwar. Lot kestion ki nou bizin poz nou, sa, gradielman, nou pe gagn linformasion. Sa Slovak la Moris depi 2018, aparaman. Me savedir pa ti enn touris. Enn touris pa vinn an 2018, 2022, li ankor la mem pe fer touris mem. Alor, dan ki kapasite li ti la? Ki so ladres? Kote li ti pe reste? Eski inn fer due diligence? EDB sipoze fer sa travay la. Pa ninport enn dimoun vini, kapav pran travay Moris. Eski ti ena enn permi? Ti enn investiser, ti enn retrete? Eski zot inn fer bann verifikasion? PIO osi bizin fer, EDB bizin fer. Aster mo fer ou kone pa zis sa. State Law Office osi fer enn lanket. SLO. Li bizin al tcheke. Si boug la dir li pe investi, par exanp, nou al fer tcheke, si pa vremem li investi, pa li transfer so kas. Si pa li pena so kazie zidisier, pena nanye. Tousala fer. Me nou poz nou lakestion, ki manier kapav li finn res Moris tou sa letan la? Ki li pe fer? Eski li investi? E lor la, seki pli grav, ena enn red notice. Ou kone depi kan? Depi 26 out 2019, ena enn red notice lor li. Me Moris pena okenn problem, hein. 2 an edmi li res la, san okenn problem. Red notice, pa red notice, savedir, ena enn proteksion par la, boug la. Ala ki manier Moris pe roule. Bann Morisien bizin deside ki zot le, ki kalite pei zot le. Pena kontrol zidisier, savedir. Se Lakour ki bizin deside, pa le Premie Minis. Ou realize kot nou pe ale, si tou lord pe vinn de lao, personn, personn dan zot la, pa an sekirite. Personn. Me sa, se la konsepsion de la zistis, de separasion de pouvwar du MSM. Ala kot MSM pe amenn sa pei la, zordi. Mo dir bann Morisien, realize kan zot vote, papa. Pa al vot lor ti zafer, get bien the big picture. The big picture, se MSM, enn parti danzere pou Moris. Li pou fini sa pei la, li pou garde. La, nou pe trouv enn lot epizod pe arive. Parey, lamem zafer. Lekours, Champ de Mars. Ou realize zot fou pa mal konbien dimoun pou perdi travay la, hein? Pou perdi travay la. Seval pa pou gagn antrennman. Ou kone ki problem sa? Seval, se pa enn zanimo kouma enn lisien, sa, ou nek gard li koumsa. Bizin fer so, bizin donn so manze, ena so training, ena so veteriner, ena tou. Sinon, li perdi so form. Zot fou pa mal ek tousala, zot. Pourvi, ki zot pou fer la? Zot pou met enn proxy. Ala ki manier sa gouvernman la pe trenn so metod partou parey. E ou kone, pa'nn swiv prosedir ankor enn fwa. Ou kone pou gagn sa konsesion, MTC gagn konsesion Champ de Mars. Se minisipalite Port Louis ki donn sa. Pa gouvernman ki donn sa. E zot ena enn konsesion, enn bay, ziska 2028. La, pa'nn swiv prosedir. Mo ena linformasion. Bann konseye minisipal pa kone. Santral, lao finn deside. Lerla inn dir vini, vinn zwenn. Sign sa. Koumsa ki'nn arive la. Mo pa le koz plis parski pou ena, mo sir, pou ena enn zafer pou al ankour, pou ena enn inzonksion, mo sir. Ala kouma MSM pe fini nou pei. MSM pe rod efas 210 bann ane listwar. Desizion pe pran depi lao, make no mistake. Parey kouma deportasion sa Slovak la, parey kouma tou sa bann ka mo'nn donn ou lexanp la. Se sa lametod MSM. Nou dan enn eta vwayou, mo redir li. Zot ti pou kone ki sa sistem la pa kapav ale eternelman sa. Li pa kapav ale eternelman. Ninport kot sa, dan lemond, li pou fini mal sa. Se poukwa mo dir, se enn lot atint a leta de drwa. Parey kouma zot inn fer, get ki zot inn fer ek BAI. Mem zafer la, hein? BAI, inn kokin BAI. Inn dir enn foste, ki swadizan enn Ponzi scheme. Apre, Jugnauth limem inn vinn dir dan parlman, zame ti enn Ponzi scheme. Me inn fini kokin li, inn devaliz li. Parey kouma zot inn fer Betamax. Betamax, BAI ti pe al lakour. Betamax inn bizin pey 5.6 miliar, ki zordi STC pena kas. Li an det de 1 miliar la. Samem ki kan gaz monte, lot monte, li pa kapav fer nanye. Li pena kas. Parski inn bizin pey Betamax 5.6 miliar, ou kas sa ki'nn ale la. Zot pa realize ki enn pep ti deside. Retour manivel pa pou tarde, hein?